Hola amigos, bienvenidos al canal. Sin duda alguna, todos compramos por norma general algo en la red, ¿no? No solo porque nos es muy fácil, desde casa pues podemos comparar, buscar información y sobre todo encontrar buenos precios, ¿no? Y eso es un ejemplo aplicable a todo lo que serían los electrodomésticos. Es normal que esto pase, también es normal de que compremos, por ejemplo, si hablamos de electrodomésticos, que es lo que nos lleva en nuestro canal, pues comprar un electrodoméstico, siempre tenemos la opción de que nos dejen el electrodoméstico en la puerta o pagar un pequeño suplemento y que nos lo suban, y si volvemos a pagar otro suplemento, pues que nos lo instalen, ¿no? Eso es así. Muchos de vosotros pues preferís que os dejen la máquina abajo, no os la suban, así os ahorráis pues unos 40 o 50 euros de la instalación y vosotros mismos os montáis el aparato siguiendo el manual de instalación, ¿no? Sin duda alguna hay electrodomésticos que no representan ninguna complejidad a la hora de instalarlos. Podría ser, por ejemplo, un lavavajillas, tan solo hay que conectar la toma de agua a la red y un tubo de desagüe y conectar la máquina a la red eléctrica, ¿no? Y lo mismo nos pasa con una lavadora. A la lavadora hay que tener una cierta precaución porque hay que quitar unos anclajes que lleva que inmovilizan el tambor a la hora de transportarla. Eso sí que es importante hacerlo. Conectar igualmente la máquina a la toma de agua y conectar el desagüe y lógicamente pues conectar también a la red eléctrica el aparato para que nos funcione, ¿no? Pues mira, hoy tenemos aquí un desastre viviente como esta lavadora LG, una lavadora de 11 kilos que tiene 4 años aproximadamente y que es de un usuario que nos la trajo aquí porque, bueno, es una máquina que dice que desde un principio la máquina hacía un ruido tremendo cuando centrifuga, ya desde el primer día, y que, bueno, ha llegado un momento que el tambor se ha descolgado. Cuando nosotros la hemos abierto el tambor, hemos abierto la puerta de la lavadora, pues hemos visto que el tambor está descolgado, ¿no? Que la cruceta está rota, los cojinetes triturados, y entonces nos ha parecido un poco extraño, ¿no? Digo, hostia, este tío, ¿qué habrá hecho aquí con la máquina o qué ha estado lavando, ¿no? Tiene pinta de estar muy maltratada, ¿no? ¿Cuál es nuestra sorpresa cuando levantamos la tapa de la máquina y nos fijamos de que este señor no ha quitado los anclajes de transporte de la máquina? Durante 4 años la máquina ha estado trabajando con los anclajes puestos. Imaginaros, a la hora de centrifugar, el tambor totalmente estático, pues la cantidad de ruido que eso debe haber hecho, la cantidad de movimientos y saltos que habrá pegado la máquina durante 4 años, ¿no? Para que veáis el maltrato que esta pobre ha tenido, ¿no? Entonces, a consecuencia de esto, el tambor a la hora de centrifugar no ha podido pues contrarrestar esas fuerzas con sus muelles y amortiguadores, y todo ha desencadenado pues un problema mecánico grande hasta llegar a la rotura de la cruceta y a continuación pues todo el sistema de rodamientos y retén de la máquina triturados, ¿no? Mirad, ya le hemos quitado la tapa a la lavadora. Fijaros, el tambor está completamente clavado, Imaginaros vosotros el ruido que ha tenido que hacer esta máquina cuando centrifugaba a máxima velocidad, que esta centrifuga unas 1400 revoluciones por minuto, con 11 kilos de ropa o con 10 kilos. Bueno, esto debería ser, pues bueno, una caja de truenos, ¿no? Y entonces el problema está en que ese señor no ha quitado los anclajes. Bueno, en esta parte de aquí arriba, ahora os la enfoco para que lo veáis, pues el tambor está cogido con la tornillería que ancla el tambor al mueble para el transporte, ¿no? Una cagada, pero de las grandes, ¿no?, que ha hecho este señor, y por consecuencia pues ahora va a tener que comprarse una máquina nueva y tirar los 600 euros que vale esta máquina con 4 años, ¿no? Una verdadera pena. Bueno, si hacéis alguna compra por internet, en este caso de una lavadora, pues bueno, aseguraros de que cuando la subís a vuestro domicilio, si estáis haciendo el trabajito vosotros, aseguraros bien de quitar los anclajes de transporte de la máquina, porque eso es muy importante. Si no los quitáis, vuestra máquina acabará como esta, en la basura. No la caguéis. Y conectar pues el tubo de entrada y el tubo de desagüe en su sitio, y por último pues conectarla a la red eléctrica, ¿no? Bueno amigos, espero que el consejo de hoy haya sido de vuestro interés. Suscribiros al canal, marcar la campana para esas notificaciones que anuncian pues nuevos vídeos en el canal, y os espero aquí, como siempre. Un saludo y hasta pronto.